Nuqaq sutiymi Wilber Laucata Quispe. Nuqan hamuni aqa yachaywasimanta. Yupayniyuq 40 fasqa, 90 TVO, General Juan Velasco Alvarado. Nuqan apamunaykichis sumaq willarikuyta. Willarikuyniypa sutinqa wakchaq waqaynin. Huk urqu qhari patamanta, Pachamamamantawan Tayta José María Arguedas yuyayninpi. Khaynata nin kay willarikuynin. Ancha pacha qhipapis kasqa huk llaqtacha Sumbay sutiyuq kay qhipapi ñawpa Arequipaq llaqtan. Chaypis tiyasqaku sumaq ayllu kusisqallaña. Jijiji uywankunantin paquchakuna, ovejakuna, llamakuna. Sumaq Pachamama kuskalla. Chaysi ayllumantaqa sapankanku ruwanata ruwasqaku karqa. Huk tutamantaysi kay maqt'a Juliancha, sutin Juliancha, qatisqas ujanta, ukha michina patata, kay patakunata qatishansi. Qatishaqtinsi huk sipasan tupasqa. Kusirirukunsi chay, kusirikunsi chaysi qallariyunsi sunqun suwayta. Ch'ukuntas pachun phawaykachashanqa sipanpapi. Chaysi chay sipasqa nisqa, Sombrerayta ch'ukuyta pampay, ch'ukuyta pampay, uranchaqa iskapayashanku. Chay anchi pachakunapiqa aqratan kay warmikuna sunquntapas ruwasqaku warmichakunankupaq. Chaysi chaykunata ruwashanankamaqa ujankuna ch'irpirapus llapan hawan carrokunata. Chay Julianchaqa niysi, Uywaykunari, kunanri imanasaqtaq? Nispaychis qhawarisqa nisqas, Haqay qaqa ukhupichá puñusaq riki, wasi hinataq kashan, nispaykis chaypis puñusqa. Chay tutayushaqtinqa taytankunaqa llakisqa phiñasqa suyasqaku wasinpi. Wawanchisri maytataq rin? Imachá, ima ima mana allinchá hamun riki? Llakisqas manaña hamuqtinsi llama kiy llama abuelakunawan tuta k'anchanata ruwasqaku. Tuta k'anchanata wawan mashkamunankupaq. Tirayshansi llakisqa waqaspa. Juliancha, maypin kashanki waway? Juliancha, Juliancha. Wawanchis mayta rin? Juliancha nispaychis manas pipis uyasqachu. Urqukunallas, wayrakunallas uyarisqa. Chaysi Julianchaqa chay tutamantaqa chay puñushaqtinqa richasqa mancharirukuspa. Uywaykunari apuraysi huñumunsi uywankunata huñuyamushansi mana yuparuqtinsi allin uywankuna mana kapusqachu llamakuna paquchakuna ovejakuna llakisqas uywaykunari aw nispas maskamunsi chay kaykunata kay atuq mikhusqallantaña wañusqakunata tarisqaku. Waqansi Julianchaqa tayta mamayri kay uyaykunari llakisqa waqaspa llapa uywantin wasinman risqa. Tayta mamayri imatawanqataq? Taytaychá p'anawanqa, mamaychá mana mikhunata quwanqachu. Llakisqa tayta mamanqa wasipiqa phiñasqa suyasqaku, phiñasqa. Imatan ruwamuranki? Maypin puñumuranki? Apura willawayku. Chay uywankuna atuq mikhusqantaqa nisqakus. Kay uywaykunamantaqa qupankikun qullqita. Sichus mana qunkikuchu chayqa wasimantan ripunki. Nispaykis Julianchaqa llakisqas huk tutamantaqa tiyasqa chay p'unchayqa nisqas maytataq kunanri risaq. Chay warmiq nami kay llakiyta tarini. Manataq nayta yachaspayki maqt'aña chaqa kasharqa. Llank'aq risaq huk llaqtata. Chaypi ñuqaqa qullqita ashkha qullqita apamusqa. Llank'aramusaq. Tayta mamaywan willamusaq. Paypis, Papay, mamay, llank'aqmi risaq Arequipa llaqtata askha qolqe apamunaypaq. Nispayki, allichayrukunsi ch'ukunkunata, alforjankunata salistarukun, allichayrukunsi ikunata q'ipinkunata Arequipa llaqta llank'ananpaq alistayrukunsi, allichayrukunsi ch'ukunkunata tirayushanku. Haqay Arequipa llaqtata noqa llank'amusaq qolqeta askhata noqaqa mamasaq. Ay, taytaykunamanqa kutimusaqchu wasimanqa. Chay uywachankunaman noqa kuyapusaq qolqeta. Kusisqa tirayushan. Chayarunsi Arequipa llaqtata mancharkunsi. Sumbay llaqtanpiqa manas hina niraqtaqa rikusqachu. Mancharkunsi. Hinaspaykis runakunaqa kay allin runakunaqa hamusqaku. Allin qolqesapa chismisqaku pitaq kay wakchakunari. Llama llama asnashan may. Wakintaqmi asiyukusqaku. Uqtachan kasqa. Llapa uywankunaq millwanmanta pachanpis kasqa. Chaysi k'amisqakus Kunanchaqa llank'aqsi risqa. Qolqetaqa noqaqa apamusaq nispaykis takyarqunsi. Lluqsiramunsi huk runa, allin runa. Nispaykis, imatan munanki? Nin, chay Julianchaqa llakisqaykis, machu ima llank'anallapis llank'ayta munani nispa. Sichus noqawan llank'ayta munanki chayqa chay kharkaykunata markamuy. Noqayku hinataq rimayta yachay. Nispaykis, huk takyaykunantaq chis alqonkunawansi kachamun. Julianchaqa makiykuna p'anasqaku carajo nispayki. Huktansi takyaykullantaq huk runas lluqsiramun. Usqarumun chaykun imata kay runari yaw nispayki. Manaña imatapis tarispayki q'upakunamanta mikhuytapis manaña imata tarispayki runakunapis k'amiyusqaku. Serrano, yaw manam llaqtaykita kutipunkichu. Huk p'unchayqa llakisqa manaña imata tarispaykis mullu ukhuta chakrakunaman rispa kay mullu ukhuchapi tiyasqa chipsi waqasqa. Imapitaq hinari kani? Manachu tayta mamay kani hinatari chayta hinatari waqani. Nispaychis waqayshaqtin hamushasqa. Hamusqa hinaspaychis nisqa chay machulachaqa wawallay imamantataq waqashankiri? Nispayki chaysi noqa yanapasayki noqa llapanta willasayki nispaychis chay runachaqa chay wakcha runaqa umanpis nisqa imaynatataq kay machulachari yanapawanman? Nima puriytapis yachanchu. Umanpi mayuspaykis, uspalay machulacha, chay rimasqayki chiqaq kachun nispaykis nisqa. Chaysi willansi, killa hunt'a kashaqtinmi llapa ima munasqaykita mañakunki, killa mamaqa qullasunki. Wawa killapitaqmi mañakunki qullqiykita. Killamaqa qullasunki, llapa sunquykiwan mañakunki. Pasapunsi chay machulachari, pasapunsi Julianpis, tirayushansi. Maypiña chay machulachari kashan yaw? Mana imapis kapusqachu, mana chaykunsi. Pero ichaqa llapa ima willasqanta yuyasqa. Maypitaq sarusqallanpis kashancha riki. Nispaysi qhawamunsi. Mana imamanpis pasqachu. Manchaykuspas. Chaysi huk tutayamushaqtinqa kaypis kay uyakunaq puñunanpis puñushasqaña karan. Puñushasqaña wawa killata rikurusqa mañakusqas apuraysi sombronkunaman ruwasqankunaman killa mama qullqita qumay kay killa hunt'a qullqi kachu llapa sunquywanmi mañakamuyki nispaykis huk tutamantaqa q'upa q'upataq risqa mikhunan mashkakuq mana mikhunan kaqtin. Chisi. Wakcha runachaqa rikurusqas huk q'ipita. Qhawaychis, qhawani. Rikurusqas apuray kusisqa nayrukun. Imata kaypiri kashan ya? Kusisqa kaypa imacha kaypi kashan ya? Munaychama kashan. Masbay qhawarin, chaytas qhawarirun. Imacha kaypi kashan nispayki qhawarirun, sí? Kichariqtinsi q'ulqi kasqa. Kiki llamamaqa chiqaqpunin kasqa. Chay machulachaq rimasqanqa chiqaqmi kasqa. Qhawariychis kay qulqita. Nispaysi pachamamanmansi t'inkasqa. Chumbay llaqtanpi hina kay papakunawansi t'inkasqa Pachamamata, sarakunawan, kay sarakunawan, kayna papakunawan. Chaysi, chay qurtumanqa mana payqa yupaytaqa yachasqachu, nitaqmi castellano rimayta yachasqachu. Chaysi huk maqt'ata maskhakusqa. Pay hinas kasqa chay maqt'aqa. Na, k'umuyukuq kusisqa yupaqtinkus askha qulqi kasqa. Chaysi chay Charcatu llaqtapiqa wasinta rantiyukun. Kayna munayta uywakunantinta qhawariychis khaynaniraqta rantiyukun. Kusisqas Julianchaqa chaypi tiyan. Kusisqa mañakunsi killa mamata. Yuyarisqa awiluchaq nisqanta, chay machulachaq nisqanta, killa hunt'apin llapa imata ruwanki nispa. Chakrankunatapis killa hunt'api tarpusqa, uywankunatapis killa hunt'apin saruchisqa. Chay Julianchaqa kusisqa tiyasqa chay mis na Charcatu llaqtapi. Kusisqa mañakusqas killa mamata. Killa mama, huk warmiwan munanachiway, chiqaqta munanawanqa, nispa. Chaysi killa mamaqa sumaq warmiwansi tiyachin. Kusisqas kay Charcatu llaqtapi tiyasqa. Chaysi chay Charcatu llaqtapi tiyanku chayqa llapanmi Julianchaq ayllunmi. Chaysi chay mana allin runakunaqa nasqa. Manaña.